Jampui Hill, North Tripura ni bsing yo keha para, Phuldongsai para hing yagnaima wo, aboro wo Sibrai khong tong hing ye chung joto si ou. Akhe abo zaga no Betlongsi pho no hing yagphi ou. Akhe bo Betlongsi ba Sibrai khong hingmo zaga khe keha chini Tripura ni haphung kchuthaoh hing ye mungthang tongmo zaga se, ba highest mountain peak of Tripura hing ye chung skang class hasai hasai khe tong phuh rao pho no lekha snungmung boi rao pho no ma snung bi ou, khe ma pore bi ou. Akhe abo dei khe ong tongmo keha zaga se, ba chini Tripura ni keha historical wo record ong tongmo zaga se. Hing khe abo zaga no tui ye lai thanngnai sal rao wo gbangma social media rao wo saphihlaimo khe khaohsihlaimo rao nuh ye tong ou. Hing khe abo no khaohsih ye tongnai rao khe chini Haduma ni skam rao se, ba chini Jampui ni skam rao. Akhe skam bai Bru ni bsing yo se taoh wo bo zaga no tui ye saphihlai tong ou ba khaohsihlai tong ou. Hing khe abo khaohsihlaimo khe bre hing khe abo le nrao joto si ou. Haduma ni skam rao ba Jampui ni skam rao khe aro zaga wo tre Bru rao no mondri tang ri ya, kma tang ri ya hing ye brao kaso ou ba khaohsih ye tong ou. Hing khe tre jang Bru rao pho no aro zaga wo le chung mondri tang ni nangnai, mang mi hing khe skang chung chung wo pho chini mchoi mchusong saoh ching yo pho aboro wo le keha mondri tang ye, aboro wo le baju sa ye, puse sa ye chung phaimo zaga ongmo ni baoh panda wo, je taoh wo chung presently je Hindu ong ye tongnai, chini Bru ni bsing yo Hindu ong tongnai ba Bru chouhthaoh ya Tripura ni je bsing yo tongnai rao le, je Hindu ong tongnai rao le, aboro wo mondri tang ye chung uchih ha puse snam phi nai nang ou, abo haphung wo chung mondri toing ni nang ou hing ye chini Bru rao ba Tripura ni brouh rao pho no aboro wo mondri tangnaima mchu ye tong ou. Hing khe bo ma kau no tui ye no saphihlai ye tong ou social media rao wo. Himba arpho tini bo video so ang nrao no phnuhkhouh ni choungmo le keha skam bai Bru ni bsing yo saphihhlaima khe naislehlai yagnaima ni kauthai no tui ye sa ni choung ya. Akhe tre dormo bai dormo, Christian, Hindu abo dei khe phehlai naima pho choung ya. Akhe tre Tripura bai Mizoram phehlai naima ni kau no pho ang bo topic so sa ya. Mang mi hing khe tini bo video so le ang nrao no only maps wo mungha se nrao no ang proof phnuh ye ri nai. Brekhe ye maps wo le ha suphi ye toing ya. Abo no se live tini ang nrao no bo video so phnuh ye ri nai. Mizoram ni part wo de tongphi, Tripura ni part wo de tongphi, bo Sibrai khong hingmo zaga ba Sibrai khong hingmo haphung ba. Abo no se tini chung bo maps wo nailai na. Hing khe taoh wo nrao pho naimai nai aini loge loge yo bo nrao ni smartphone wo keha maps hing ye apps tongnai. Akhe bo maps no nrao khusa di, nrao thing yo kroi ong tongmi ha sing khe nrao Google Play Store ni thing yo nrao kláima khe download lamai ou. Hing khe bo maps no taoh ang khusa nai. Khe bo maps khusa ha. Maps khusa pai khe taoh wo chung nailai na. Bo Sibrai khong hingmo zaga so ba mjangkhaoh bai kláiphi tong, Tripura ni part de ba Mizoram ni part de, taoh ang nrao no phnuh ye ri nai. Khe taoh wo bo maps khusa ye phai ha. Hing khe taoh wo chung bo search option no soi na, boro ang soi nai. Boro wo soi nai Betlongchip hing ye. Boro Betlongchip hing soi di ba Phuldongsai hing pho soi mai nai. Khe boro ang soi nai Betlongchip hing ye, BETLONG CHHIP. Khe taoh ang boro Betlongchip hing soi ha. Betlongchip hing soipai khe bo no ang search khe ri nai, khe bo no search khe ha. Search khe pai khe chung sa naisingra na. Hing khe nai di, taoh wo boro wo khusa ye phai ha, Phuldongsai hing ye ba Betlongchip, bodei khe boro khusa phai ha. Hing khe boro nai di, hing khe boro nai di, tola wo boro keha maps rimo tong ou zaga. Khe boro ndi ha sing khe Mizoram part wo no klái tong ou, boro nai di part Mizoram hing boro wo ong tong ou. Hing khe taoh chung bo no beragra na, bo no bera ye maps wo no naigra na, maps wo je ha brekhe suphi toing ya, Mizoram ni khaoh bai de kláiphi, Tripura ni khaoh bai de kláiphi, abo no taoh wo chung nailai na. Khe taoh ang bo no boro wo ha click khe ri nai. Hing khe nai di, bo Phuldongsai ba Betlongchip hingmo zaga, bo Betlongchip hingmo boro wo chung nailai na, taoh bo no ang sisa zoom khe phnuh nai. Hing khe boro nai di, boro wo Mizoram, Tripura, bo nai di. Betlongchip hingmo bo khe jang zaga se. Hing khe bo no khe taoh wo chung nailaigra na. Hing khe bo se main part, nrao nai nuh khna. Jang khaoh bai khe jang khe Tripura, khe jang bsing khe Mizoram se. Hing khe boro nrao, boro srai srai nrao nai nuh tong khna, boro Tripura, Mizoram hing tong ou. Khe boro pho nrao nai nuh nai. Hing khe bo nai di, Tripura, Mizoram hing tong ou. Khe bo Tripura, Mizoram ni bsing yo. Hing khe bo Betlongchip hingmo zaga khe bo nrao nai nuh khna, bo kchaohma khe bo location map, taoh wo boro nrao nai nuh tong khna. Bo kchaohma khe tongmo zaga, bo khe Betlongchip se. Khe bo Betlongchip hingmo khe, bo khe chung maps wo nai ye nai ha sing khe bo le Mizoram khaoh bai no klái le klái tong ou, boro nrao nai nuh khna nai di. Jang khe Tripura, bo ha suamo bo tring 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 khe par hari tong ou, bo khe keha border se ba simana. Khe bo ni bsing yo nai di, jang khaoh bai khe bo Sibrai khong tongmo zaga, bo Betlongchip hingmo, mountain Betlongchip, boro pho soi tong ou border hill. Hing khe bo tongmo khe jang Mizoram khaoh bai no klái sing tong ou. Hing khe jang Tripura khe jang khaoh bai se, bo nrao nai nuh khna jang Tripura, jang baih bai ha sing khe jang khe Phuldongsai, akhe tre tre gbangma zaga tong ou jang Tripura bsing khaoh bai khe. Khe bodei khe chung nai si mai nai. Hing khe jang khe Mizoram ong ye no tong ou, bo Betlongsi mo khe Mizoram no klái tong ou. Hing khe taoh wo boro chung choung ni nangmo khe bo se, bo map siyagmo ba brekhe ye Mizoram khaoh bai kláisoingphi thanng ha, abo no se chung boro choung ni nang ou. Khe bo ba ksung ksung ching yo chung sisa ye tongmo ba nuhsa ye tongmo, khe historical record ong tongmo Tripura wo. Hing khe bo keha Betlongsi ba Sibraikhong hing ye keha bo haphung, bo keha Tripura ni part se. Tripura bsing yo se tongnaima ongphi tongmo zaga wo brekhe bo le Mizoram bsing yo kláisoingphaiphi thanng. Bo location siyagmo le brekhe ye boro wo Mizoram ni bsing yo khe bo Betlongsi hingmo bo mountain Betlongsi no le brekhe ye bo brao Mizoram wo susingphi la ha, bo no se chung silai ni nang ou ba choung ni nang ou. Hing khe tre chini Tripura ni government rao pho bo no tui ye action la ni nang ou, bo no tui ye naikol ni nang ou kaham khe ye. Khe bo ni keha discussion nang ou. Brekhe brekhe ong thing yo boro akhe sulai ye, boro akhe Mizoram ni part wo bo kláisoingphi tong, bo rao no tui ye chini Tripura ni government rao discussion khe khe bari hamma no hing ye ma choung ou. Tma hing khe bo le bo border le brouh brouh no susai boro su ye, boro wo Google Maps wo update khe ou, kma khe ou khe ong baoh ye. Boro le chung jepho khe mai ou, boro mchuha sing khe Tripura bsing pho kláisoing ri mai ou, Mizoram bsing pho kláisoing ri mai ou, bo map sumo le. Hing khe abo ni baoh panda wo chung bo bai le chung khathoimai ya srai khe ye, bo le Mizoram ni part se hing ye le, bo le chung totally kha se khathoi ya, tma hing khe bo le chini historical proof tong ou, chini historical record tong ou je Sibraikhong hathái ba Betlongsi hathái le chini Tripura ni bsing yo se tong ou. Akhe abo le specially chini Tripura wo keha mung thanng ye tongmo haphung se ba zaga se hing ye chung joto si ou je Tripura ni brouh ba Tripura bsing yo tong ye tongnai joto brouh rao le abo no srai khe ye si ou. Khe taoh wo ang tre kau gbang sa si ya bo no tui ye, khe boro nrao srai srai khe nai nuh mai na khna je bo Betlongsi hingmo mountain, bo le boro maps ni dei yo ha sing khe bo le Mizoram bsing yo no kláisoing tong ou. Khe bo no tui ye nrao pho comments wo khe ye salai di, je nrao ni bkha choungmo rao nrao comments wo khe sa di, brekhe ong khe gothe ba brekhe ong khe gothe ya, abo no nrao je simo tong ha sing khe nrao comments wo khe sa di. Hing khe tini ni baoh ye le basuh no, nrao no ang bo maps nuh ni hing ye tini bo video snam se, Tripura bai Mizoram ni bsing yo bo Sibraikhong hingma ba buktui zaga wo soklaiphi tong, abo no nrao no ang live proof nuh ni hing ye bo video ang snam se. Hing khe ang asa khe ou nrao kaham khe boro nai nuh mai na khna hing ye bo Tripura bai Mizoram ni bsing yo bo Sibraikhong haphung ba buktui zaga wo soklai tong abo no tui ye. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ou.